Ass-agi n wass n 12 décembre 2018, d ɣef lewhi n ssaɛtin n tmeddit, ara d-uɣalen ileɛɛaben n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK ar wakal n tmurt, mbeɛd aheggi neɣ le stage i d-yellan di Rabat di Lmerruk gar 4 akked 11 décembre, i ifuken akken neẓra s yiwet n temlilit akked terbaɛt le FUS de Rabat, i yeffɣen s yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ihi akka, ileɛɛaben n terbaɛt n ddabex uḍar la JSK ad d-kecmen ɣer tmurt, wa ad awin gar sin ar tlata wussan n rraḥa, anda ad mlilen d twaculin-nsen akken ad d-rren lfurṣat kter n wayen i d-xedmen di Lmerruk. Umbeɛd ad uɣalen ar uheggi nniḍen, d aheggi n les 32èmes de finale n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda ad mlilen d yiwet n terbaɛt umi qqaren l'ARB Ɣris, ad mlilen di lestad Lawsej Buǧellal n Ɣris di Mɛesker, ass n 18 décembre, ɣef lewhi n ssaɛtin n tmeddit. Akken teẓram, tirage au sort yella-d ass lḥedd akini 9 décembre di Ɛin Benyan di Lezzayer tamaneɣt.